Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit nutaarsiassani tusarsaaneri pillugit oqallittoqartariaqalersoq Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen Facebookikkut oqallissaarilluni oqariartuuteqarpoq. Alloriaqqinnissaq eqqarsartariaaseq allanngortissinnaanissaa oqallisigineqartariaqarnera pillugu taamanna oqariartuuteqarpunga. Inuugujoq. Silaannakkut angalasussat 500-nit ikinnerunngitsut silamik sapernutitaasariaqarnerat ilanngullugu takusaqarfigiumaarparput ullumikkut pingasunngornermi januar 25-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikitsinnagu Tusassimiit nalunaarut siulliullugu ingerlateqqaassavarput. Kujataani sakkortusaavimmi ikuallattoqarneranut kalerrisaarut aallartissimasoq Tusass nittartakkamini ualimut nalunaaqutaq sisamat qaangilaarnerani nalunaaruteqarpoq. Tamannalu peqqutaalluni Kujataani oqarasuaatinnut attaviit ajortittarsinnaasut nalunaaruteqarlutik. Attaveerutivittoqassagaluarpalli atuisut SMS-ikkut nalunaarfigineqassapput. Tusassip pisoq atuisullu eqqorneqarnerat pillugu ajuusaarpoq. Sulisullu attaviit aaqqinniarlugit suliaqartut sunalu ikuallanneranut peqqutaanersoq misissoraat nalunaarummi ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Maanna qulequtaasatsinnut ikiaroornartup nunatsinni ajornartorsiutaanera oqallisigitigu. Taama Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen Facebookikkut oqallissaarilluni oqariartuuteqarpoq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqusseriarnerit nutaarsiassani tusarsaaneri pillugit oqallittoqartariaqalertoq taanna isumaqarpoq. Ilaatigut ammaaneqassanersoq pinaveersaartitsisoqarnerussanersorlu oqallisigeqqullugu. Ajornartorsiut uteqqiattoq tassa ikiaroornartoq ammasumik oqallisigisariaqaleripput Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen Facebookikkut takisuumik allagaqarpoq. Ullutsinni aamma suli paquminarpallaartutut ajoraluartumik inissisimagamik inuiaqatigiinni tamassuma oqaluuserineqarniarnera. Ikiaroornartunik eqqusseriaraluarlutik toqusut, Politiit hashi 12 kilo. Silaannakkut imaatigullu eqqusseriaraluarlutik nassaarfigitittut nutaarsiassani tusarsaasarput. Malunnarsigami uani ilaatigut tusagassiorfiit aqqutigalugit saqqummertut taamanna annertutigisumik eqqusseriartoqarnerani isigissagaanni inuiaqatigiit annertuumik oqallinnera tassani malunnarami. Tamannalu pissutigalugu oqallissaarivoq. Alloriaqqinnissaq eqqarsartariaaseq allanngortissinnaanissaa oqallisigineqartariaqarnera pillugu taamanna oqariartuuteqarpunga oqallissaarivunga Facebookikkut. Sisimiuni illoqarfimmi naapitatta ilaat aamma isumaqarpoq oqallittariaqalertugut. Aappi, ia, oqallisiginerusariaqalerparput, piffissanngorsooraara aamma uanga. Pisariaqarsorilivikkakku inuiaqatigiinni oqallittoqartariaqartoq imaanngitsoq ikiaroornartoq taanna kisimi pineqarniartoq, kisianniliuna cannabis eqqartorneqassappat sunaaniarpa tassani eqqartugassarput, qanoruna oqallinniittut pisariaqartikkipput, inuiaqatigiinnut suna paaserusukkaat. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuineq ammaanneqassava imaluunniit eqqussuineq akiorneqassava? Aqqalu Jeremiassen ilaatigut oqallissaarinermini taama eqqarsaatersuuteqarpoq. Qanoruna oqallinneq piniartoq? Ammaanneqarnissaanut oqallinniarpugut imaluunniit suli nunatsinni sukaterinerunissamut oqallinniarpugut taamanna avataani eqqussuineq akiorniarlugu. Ikiaroornartoq nunatsinni ammaaffigineqartariaqartoq Bodil Juliussen isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga inuiaqatigiinni oqallinnerusariaqartugut ajornartorsiutaammat. Ajornartorsiutaat takoreerparput, inunnut toqusoqartarpoq. Taavalu immaqa inuiaqatigiinni ammaallugu. Ila inersimasut kinaluunniit nangartagaagaangamik ila killormut ingerlasarami. Immaqa aamma taanna pinngitsoorneqarsinnaagaluarpoq. Ammarneqassagaluarpat assersuutigalugu Horaani Pukkittormiut takusinnaasariaqarpugut tassani ila ujartuiffigisinnaavugut sooruna maannakkut taakkua qangali ammaannikuunngaat. Taava ajunngequtaannaavoq ujartuiffigissanngilagut, aamma suna ajoqutaasimava, suna ajunngequtaasimava, oqimaalutaq tassani pingaarnerpaassooq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit ammaanneqassanngitsut Sisimiuni aqqusinermi naapitat ilaat isumaqarpoq. Eqqussuinerujussuaq pillugu ammatiinnarsinnaanngilaq. Taamaalluni ajutoortoqarsinnaavoq arlalinnik. Nunatsinnut ikiaroornartunik anngiortunik eqqussuinerit qanoq unitsinneqassanersut oqallisigerusunneruai. Qanoq unitsissanerlugu pingaaruteqassagaluarpoq. Qujamasunnartaqaaq assigiinngitsut mittarfinnut taamannak sissuertuusut assigiinngitsut akileraartarnermut aqutsisoorujuunikkunni qimmilerlutik misissuisartut nassaartartut tamakkua tamaasa qujassutissaqarfigaagut. Ajoraluartumillu tamarmik nassaarineqaqqaarneq ajormata ajornaquteqanngitsumik allaat aqqusinermik pissarsiarineqartartoq takuneqartareerpoq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit ammaanneqarpata ikiugassat takuneqarsinnaalissasut Bodil Juliussen isumaqarpoq. Ammaallugu immaqa takussutissartalimmi takuneqarsinnaaguni immaqa aamma ikiugassat takuneqarsinnaalissagaluarput. Uani inuit ikiaroornerunissaat, ikiaroornartumik atuinerunissaat, imaluunniit toqqaannartumik ammaassinissamik oqariartorneq pineqanngimmat oqallisigineqartariaqarnerali Inatsisartunut aamma taanna qaqikkumaarparput. Nunatsinnut ikiaroornartumik imaluunniit aanngajaarniutinik iioraallutik eqqusseriaraluartut pingasut siorna 2022-mi toqupput. Qilaatersortartoq erinarsortartorlu Pauline Motzfeldt Lumholt sivikitsumik napparsimareerluni januaarip 22-ani 77-inik ukioqarluni toquvoq. Qilaatip sananeqaata. Pauline Motzfeldt Lumholt qilaatip ilisimaneqarnerulernissaanik tammatsaalineqarnissaanillu suliniuteqarluartuuvoq. Inugguaruna. Qilaatittaaq ataannarnissaanik suliniuteqarsimasutut 1995-imi kulturikkut nersornaaserneqarnikuuvoq. Appat Fyllas Bankimi toqungasut siorna naammattoorneqartut timmissat nualluutaannik H5N1-imik nappaateqartut paasineqarpoq. Nunatsinni timmissat nualluutaanik taama ittumik aatsaat siullerpaamik nassaartoqarluni. Timmissallu toqungasunik naammattuinermi qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu Uumasut Nakorsaqarfiat Inuussutissalerinermullu Oqartussaqarfik ilisimatitsissuteqarput. Timmissat mamarineqarluartut uku novembarip aallaqqaataaniit decembarip qiteqqunnissaata tungaanut taamaallaat piniagaasarmata. Tajarneq. Massakkut kalaaliminerniarfimmi pisiassaqanngikkaluartoq appanik mamarisalik suli appatortarnerarpoq. Tassa peqqinnarterpalummi taanna qinersinnaaneriara kukkukuuaqqaninngaanniit, uanga kukkukuuartarneq ajorama. Imaaliallaannaq appatarfiginnginnami. Appatullattaartarsimavormi. Tassa appatarpunga qassinngormat, arfininngormat sianerfigitippunga appaliilerama appateriartoqqugaannga. Mamaqaat. Appat timmissat nualluutaanik nappaateqartut naammattoorneqarnerat Juliane Andreassenip tupannarnerarpaa. Uuma tupannaqaaq. Soorunami nutaartigassagut taamatut akilikitsumik pilissappat nukisaartissuugut vitamineqartigisut. Aatsaat siullerpaamik timmissat nualluutaanik H5N1-imik nunatsinni nassaartoqartoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. Appat mitillu Fyllas Bankimi siorna marsip qaammataani toquinnarsimasut naammattoorneqarmata taakkunannga marluk timmissat nualluutaanik nappaateqartut Københavns Universitetimi Statens Serum Institut sinnerlugu misissuisoqarneranni tamanna paasineqarpoq. Timmissalli nualluutaanik inuit tunillanneqartarnerat qaqqutigoortorujussuummat tamanna annilaangassutigivallaartariaqanngitsoq Uumasut Nakorsaat Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfiup ataani atorfilik Anna Jespersen oqarpoq. Man skal altså ikke gå og være rigtig bange for den her virus. Kalaallit Nunaanni timmissat virusimik nassaarfigineqarnerat annilaangassutigerujussuartariaqanngilaq. Virusimik taanna qaqutigoorujussuakkut aatsaat inunnut tuniluussinnaasarmat. Timmissallumi toquinnarsimasut naammattoornerini qanoq iliortoqarsinnaaneranik siunnersuuteqarpoq. Ser man døde fugle, og det gælder i øvrigt også andre dyr. Altså, ser Timmissamik toqungasumik uumasunilluunniit allanik pinngortitami toquinnarsimasunik naammattuigaanni tiguneqartariaqanngilaq. Oqarasuaatikkut uagutsinnut attaveqarsinnaapput, soorlu suleqatigaluta imaluunniit Pinngortitaleriffik suleqatigalugu immikkut ittumik suleriuseqarluni katersorneqarsinnaapput. Taamaalilluni tunillatseriataarsinnaanermut ulorianartorsiortoqarnavianngilaq. Timmiaq timmissat nualluutaanik toqquteqarsimasoq uulluarlugu nerineqarsinnaasoq uumasut nakorsaat aamma oqarpoq. Aappaternikuunnginnama. Appanilli mamarissaqarluartoq taamaaliorusunngilluinnarpoq. Soorunami bakteria imaannaanngitsuuvoq, ulorianarpoq. Uulluarlugumi. Uulluaraanniliinniit iniikkialluunniit nerinavianngilaa nalunngikkuni taamaateqartoq. Puisiterajunnerusarpunga. Qujanartumillu appaanngikkaluartumik allamik kalaaliminertugassaqartuartarpoq. Ippassaani puisitersimanngitsuuguma puisinerusussagalaarpunga. Nutaarpaseqaaq una illinnarluni. Tajarnersuaq una mamaruma. Appanik nualluummik nassaarfigineqartoq imartaq Fyllas Banke Nuup avataaniippoq. Nunani allani nutaarsiassat saariarutsigit siullermik qamutinik sorsuutinik Ukrainemut nassiussanngortoqarnera takusaqarfeeqqaassavarput. Tyskland qamutinik sorsuutinik Ukrainemut nassiussisussanngorpoq. Qamutit sorsuutit Leopardinik taaneqartartut Ukrainemiunut nassiunneqarpata russinut akersuunnermut iluaqutaassapput. Tyskilli kisimik qamutinik sorsuutinik nassiussinianngillat. USA-mi aamma qamutinik sorsuutinik nassiussiniarluni piareersimasoq tusagassiorfiit arlallit allaaseraat. Tamatuma saniatigut Tuluit Nunaat, Poland, Finland, Spanialu qamutinik sorsuutinik aamma nassiussinissamut piareersimasut DR-ip allaaseraa. Danmarkilu sorsuutinik pineqartunik Ukrainemut nassiussinissamut suli pilersaaruteqarpasinngilaq. Illersornissamummit ministeri Jakob Ellemann-Jensen tusagassiortunik katersortitsinermi ima ilaatigut oqarpoq: Ukrainep suulluunniit tunniussinnaasagut pisariaqartikkai nalunngilarput. Oqimaaqatigiissitsiuartariaqarpugulli imalu oqarsinnaasariaqarluta Ukraine tapersersoraluarlugu Danmark illersorsinnaajuartariaqarparput, Ellemann-Jensen taama oqarpoq. Nunatsinni timmisartuussinissarpassuit silarlunnerat pissutigalugu ullumi taamaatiinnarneqarput. Berlinimi timmisartuussinissat 300 missaanniittut ullumi aamma taamaatiinnarneqarput, silarlunnerali tamatumunnga pissutaanngilaq. Berlin Brandenburgimi mittarfiani sulisut 1500 missaanniittut akissarsiatik qaffakkusullugit suliumajunnaarput, taamaalilluni ullumikkuinnaq angalaniaraluartut 35.000 eqqugaallutik. Nunani kiattuni kiassuartillugu manniit saviminernut allanulluunniit kissassimasunut aserorlugit qaqortortaasa issupallannerisa filmiliarineqartarneri takussaasarpoq. Maanili Kinami illoqarfiit avannarpasinnersaanni Muhimi allaanerusumik iliorput. Mannimmi nivaattamut aserorneqarmat qaqortortaa ingerlaannarluni qerisoq takuneqarsinnaavoq. Muhi ulluni makkunani issersuarpoq 53-inillu issittoq nalunaarsorneqarluni. Siornatigut tassa 1969-imi 52,3-nik issinnera rekordiugaluarpoq. Issersuarnerani oqartussat innaallagissamik imermillu pilersuinnarnissaq qulakkeerumallugu sillimajuarput. Sillimasullu naak issersuaraluartoq ullormut nalunaaquttap akunnerini arfinilinni kaapilinik alakkarteralutik pisuttariaqartartut AP-p allaaseraa. Qujanartumik nunatsinni taamarsuaq issinnginnami. Kitaanili silap ullumi pingasunngornermi anorersuarnera nittaanneralu peqqutaalluni Air Greenland aqqutigalugu timmisartuussinerit taamaatiinnarneqarput. Angalasussallu katillugit 540 silarlunneranik eqqugaasut Air Greenland ilisimatitsivoq. Nuummi anorip sakkortussusaa 26 tungaanut ullumi ualilersoq sakkortussuseqarpoq. Maaniinnaanngitsorli kitaata ilarujussuani DMI-p silassamut ilimasaarutaa malillugu aamma anorersuarpoq. Pingaarnertut Paamiut Nuuk Maniitsorlu silarlummik aqqusaarneqarlutik. Taamaammat ullumikkut timmisartuussinissaraluit taamaatiinnartariaqarsimallugit timmisartortitseqatigiit paasissutissiipput. Avannaanilu qulimiguulimmik aqagu angallassinerit silap ersernerlussangatinneqarnera peqqutaalluni taamaatiinnarnissaat aamma naatsorsuutigalugu timmisartortitseqatigiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Upernavimmi Qeqertarsuup Tunuani nunallu sinnerani silap aqagu ullaakkut erseqqissinissaa ajoraluartumik ilimananngilaq. Taamaattumik ingammik qulimiguulimmik angallassinigut sakkortuumik anorlerneranik eqqugaaqqapput. Kisianni erseqqisseriataarnerani angallassinissarput neriuutigaarput. Angalasussat isumannaatsumik angallassinnaaniassagatsigit. Angalasussat angalanissamut pilersaarummik nutaamik nassinneqarianngikkunik nassinneqassapput. Taamaattumillu SMS-isiatik mailisiatillu alakkallattaassagaat Air Greenland kajumissaarivoq. Silaannakkut imaatigullu angalaniaraanni tamatigut sila apeqqutaasarami. Piffissamilu aggersumi sila qanoq atugassaqartitsiumaarnersoq silassamut ilimasaarummi Sara C. Brandtimi tassuugu saqqummiunneqartussami paasisaqarfigiumaarparput. Tassalu qanorooq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.